Assalamualaikum. Pernah dengar Babah Haji Bokir? Pimpinan Gambang Kromong atau Lenong Setiawarga? Pernah dengar cerita Jantuk? Yang ada Cikeneng mana matanya gitu loh. Encang mau dengerin. Yuk. Coba ini bocah apa gembel kayak gini atau kagak dimandiin? Nah, ini lagi rawatin jantung. Waduh, Neng. Waduh, si Genteng. Siapa? Oh, si Neng. Yang cakep. Oh, diempangin, Neng. Kan dirawain. Bapak kata si Keneng dilemparin. Dibawain. Waduh, mana burung bubutnya, Neng? Mabur sama tekukur. Bapak kata si Keneng mana rambutnya? Kapan kemarin kayak cukur. Iya. Engkau nggak bisa aja. Manggo. Mana setangannya, Neng? Kan diselampe. Bapak kata si Keneng mana tangannya? Itunya ngamplek. Buset.